Anwyl gyfeillion, dyma ni yn gorfod mynd trwy'r lockdown unwaith yn rhagor. Yn gorfod aros ar ein heilwydydd ac mynd mas cyn lled ac sy'n bosib a dim ond mynd mas i gyflawni'r hyn sydd yn gwbl angenrheidiol i'w gyflawni. A gobeithio y gallwn ni bob un ohono ni i fyddhau a dilyn y cyfarwyddiadau sydd wedi cael eu rhoi i cymryd nhw yn gwbl o ddifri ac fod yn barod i gydweithredu ag eraill yn y clo hwn. Mae e'n bwysig a gweud y gwir mae'n ddyletswydd arno ni i wneud hynny a gobeithio y byddwn ni gyd yn gallu gwneud hynny. Cadwch yn saff. Gair diddorol iawn yw'r gair dyletswydd yna. Gair arall sydd yn perthyn i'r un teulu yw cyfrifoldeb. Doi air sydd wedi mynd yn ddierth iawn yn ein diwylliant ni y dyddiau hyn. Y diwylliant y gorllewin yn gyffredinol. Yn anffodus, y pobl ddim yn teimlo bod arnyn nhw ddyletswydd i wneud unrhyw beth i helpu eraill. Dim ond dyletswydd tuag atyn nhw i hunain. Ac yn ni'n gweld hynny yn pob maes o fywyd, yndyfe? Chi'n gwybod yma pobl fel clybiau rygbi yn cael trafferth i gael pobl i deimlo unrhyw fath o ddyletswydd tuag at rhedeg y clwb. Bod yn swyddogion, ysgrifennydd, neu trysorydd, neu cadeirydd, ac nid unig mewn clybiau rygbi, i cael llu o enghreifftiau bod merched y wawr enghraifft a'r WI yn cael trafferth i gael pobl i gymryd at ddyletswyddau o fewn y mudiad yn lleol. A hynny yn wir am lu o'r eraill yn gan gynnwys yr eglwysi. I ni'n clywed yn anffodus iawn y dyddiau hyn am eglwysi yn gorfod dadcorffori oherwydd bod digon o aelodau, ond does neb yn bolon cymryd at y dyletswyddau a'r cyfrifoldebau o redeg yr eglwys a cadw'r capel yn gymen ac yn y blaen. Mae e'n drist iawn ac mae e'n dangos mae gwerthoedd ein diwylliant ni yma yn y gorllewin yn dirywio, nid yn raddol ond yn gloi iawn. Cysyniad Cristnogol yw dyletswydd yn y bôn. I ni mewn dyled. I ni bobl sydd mewn dyled ac mae angen i ni gyflawni swyddogaeth arbennig oherwydd y ddyled yna. I ni mewn dyled i Iesu. Ni mewn dyled i Dduw. Ond yn cymdeithas ni, i ni wedi mynd i gredu yn gyffredinol nag i ni mewn dyled i unrhyw un, ond i ni'n hunain. Ac mae angen i ni fyw yn bywydau i ni'n hunain sydd yn egwyddor i lawer mewn bywyd. Ond na, gadewch i ni fel aelodau o Eglwys Iesu Grist, fel rhai sydd yn ymdrechu yn gorau i fod yn disgyblion i'r arglwydd Iesu, gadewch i ni i ymateb i'r hyn sydd yn digwydd gyda deffro'r ymdeimlad yma o ddyletswydd tuag at eraill. Mae yna ddyletswydd yn y meddwl Cristnogol ar i'r cryf helpu'r gwan. Mae yna ddyletswydd ar i'r iach helpu'r tost. Ym mhob maes o fywyd. Mae hynny yn egwyddor sydd yn sylfaenol bwysig. Y cryf i helpu'r gwan, wel mae hwnna yn gwbl gros wrth gwrs, y meddylfryd yna yn gwbl gros i ffordd yma'n cymdeithas ni yn meddwl y dyddiau hyn mewn byd busnes ac yn y blaen, nid y cryf i helpu'r gwan yw ond y cryf i drechu'r gwan. Dyna yw'r meddylfryd, yndyfe? Dyna yw'r meddylfryd yn y byd gwleidyddol ac ati. Mae'r cryf i drechu y gwan.
dirmig tuag at y gwan, i ystyried y gwan fel bod israddol ac ati yn ein diwylliant ni. Yr un math o ddiwylliant oedd yn bodoli pan oedd Iesu ar ein deiar ni, a pan oedd Paul yn cenhadu yn enw Iesu. Yr un math o ddiwylliant oedd y diwylliant Rhufeinig. Yn y diwylliant hwnnw, oedd dim lle i'r gwan. Pan bydde plentyn yn cael ei eni o'r dechrau yn 10, bydde'n dangos unrhyw fath o wendidau, bydde fe yn cael i'r osod mas dros nos i farw. Dyna oedd yr agwedd, ni ddim moyn y gwendid. Ac ni'n cael yn y diwylliant ni hefyd y meddylfryd hwnnw lle mae bobl yn credu os oes yna nam neu rhywbeth yn bod, neu cael ei wared sydd angen gwneud. Dyna'r meddylfryd sydd wedi meddiannu yn diwylliant a'n cymdeithas ni. Mae damcaniaeth esblygiad fel mae'n cael ei ddehongli yn damcaniaeth sydd yn dweud mae'r cryf sydd yn goroesi, survival of the fittest. Mae'r gwan yn mynd i'r wal fel petai. Trechaf, treisied, gwanaf, gweidhed yw'r egwyddor sydd yn rheoli yn diwylliant ni. Ac mae syniad yma o cryf a dyletswydd tuag at y gwan yn gwbl groes i'r ffordd yna o feddwl sydd yn bodoli. I fi, berson sydd yn derbyn damcaniaeth esblygiad, mae'n gwneud synwyr, mae dan o'r uwch lywodraeth Duw, wrth gwrs, Duw y creawdwr sydd yn rheoli ffordd yma esblygiad yn gweithio ac yn y blaen, ond ni allu o esblygiad cydweithrediad sydd yn helpu y gwahanol greaduriad yma i oroesi ac ati, a gwahanol bobl yn ogystal â chreaduriad i oroesi, cydweithredu gyda byd natur. Ac yn ni'n dod i ddeall hynny yn fwy nag eriod. Mae pwysigrwydd cydweithredu mwyn i ni allu goroesi ar y ddaear yma. I ni wedi dod i sylweddoli hynny erbyn hyn. A dyna rhan o bwysigrwydd y modd i ni yn dehongli pethau fel esblygiad ac edrych ar y cyfan o safbwynt Gristnogol a gweld y pwysigrwydd hwnnw, cydweithredu. Nawr, dyletswydd y cryf tuag at y gwan. A mae Paul yn trafod hyn. Mae'n ei lythyr at y Rhufeinied yn sôn am y dyletswydd hwn. Gai ddarllen y darn perthnasol mas o'r 15 bennod o lythyr Paul at y Rhufeinied. Mae'n ddyletswydd arnom ni, y rhai cryf, oddef gwendidau rhai sy'n neiddyl i cydwybod. Mae Paul wrth gwrs yn trafod y mater yn cyswllt eglwysig, ond yr un egwyddor sylfaenol sydd yn rhedeg trwy fywyd i gyd wrth gwrs. Ond yn y cyswllt eglwysig mae'n gweud mae aelodau newydd, mae pobl newydd yn dod mewn i'r eglwys, dyn nhw ddim yn deall y ffydd yn gyflawn ac ati, ac maen nhw'n gwneud rhai pethau i ni'n anghytuno gyda nhw, maen nhw'n gweud rhai pethau i ni'n anghytuno gyda nhw, nid yn lle ni yw mynd a dadlau gyda nhw, nid yn lle ni yw mynd a gweiddi arnyn nhw, a gweud bod yn wrong ac yn y blaen, ond i meithrin nhw mewn ffydd. Os cyd-Gristnogion i ni'n anghytuno gyda, nid achos cwmpo mas yw ond achos goddau'n gilydd, a helpu'n gilydd. Os ydyn ni'n credu bod yn camsyniad, yn gwaith ni yw helpu nhw i ddod mewn i well dealltwriaeth. A weithiau gyda ni, os ydyn nhw'n credu bod ni'n yn camsyniad, i'n helpu ni i wneud yr un modd. Nid creu gelyniaeth rhwng ni. A dyna yw yn dyletswydd ni, medde Paul. Yn dyletswydd ni. A mae'n dyletswydd arnom ni, y rhai cryf, oddef gwendidau rhai sy'n eiddyl i cydwybod. A pheidio a'n plesio
ein hunain. Y mae pob un ohonom i blesio ei gymydog, gan anelu at yr hyn sydd dda adeiladu ein gilydd. Oherwydd nid ei blesio ei hun a wnaeth Crist i'r gwrthwyneb, fel y mae'n ysgrifenedig. Y mae gwaradwyd y rhai oedd yn dywaradwyddo di wedi syrthio arna fi. Ac fe ysgrifennwyd yr ysgrythurau gynt mwyn ein dysgu ni, mwyn i ni trwy ddyfal barhad a thrwy ei hanogaeth hwy ddal ein gafel yn ein gobeith. A rhoddau Duw ffynhonnell pob dyfal barhad ac anogaeth i chi fod yn gytun eich meddwl, ymhlith eich gilydd, yn ôl ewyllus Crist Iesu, mwyn i chi yn unfred ac yn unllais o goneddu Duw a thad ein harglwydd Iesu Grist. Am hynny, derbyniwch eich gilydd fel y derbyniodd Crist chi, gogoniant Duw. Dyna yw ein dyletswydd ni fel aelodau eglwysig, medde Paul yn y fan yma. Y gwyddor sydd yn rhedeg trwy fywyd i gyd. Nawr pan oedd Paul yn sgrifennu at y Rhufeiniaid, mi roedd y Rhufeiniaid yn gyffredinol ar diwylliant Rhufeinig, yn yr ymerodraeth Rhufeinig, yn ystyried mae'r cryf oedd yn bwysig. Ac yn hyrwyddo y cryf. Yn y meddylfryd imperialedd, wrth gwrs, fel oedd y meddylfryd Rhufeinig, yr hyn sydd yn bwysig yw'r gallu i oresgyn ac i drechu pobl eraill. Ac wrth wneud hynny, yn y meddylfryd imperialedd, yw dirmygu ac edrych lawr i trwynau ar bobl eraill. Ystyried y rhai sy'n colli y frwydr, sy'n cael ei concro fel rhai israddol. Ac mae'r ffaith i bod nhw wedi cael ei concro yn dangos i bod nhw yn israddol. Rhywbeth ffaith hanesyddol sydd wedi effeithio ar meddylfryd y Cymru ar hyd yr oesoedd. Ni'n bobl sydd wedi cael ein concro. Ac mae'r concwerwr yn edrych arno ni fel bobl israddol. Ac mae hynny yn rhedeg trwy fywyd yn gyffredinol. Pob goreiddiad, pob diwylliant, mae'n perthyn i'r natur ddynol. Mae Iesu wedi dod i newid y natur ddynol, ac mae wedi dod i ddweud wrtho ni beth yw ein dyletswydd ni. Ein dyletswydd ni tuag at ein gilydd, ac mae Paul yn adleisio beth mae Iesu yn gweud yn y fan hon. Mae Iesu yn rhoi'r pwysles ar garu cymydog. Ac mae yn ateb y cwestiwn pwy yw fy nghymydog? Fel yr un i chi wedi cael eich magu i'w ddirmygu, y Samariad yn y cyswllt hwnnw. I chi yn eich diwylliant chi wedi cael eich magu ystyried fel bod israddol i chi eich hunan. Ond fe yw eich cymydog. Chi wedi cael eich magu i ystyried yn elyn, ac chi wedi cael eich magu i ystyried gelynion fel pobl ddrwg sydd yn heiddi dioddau. Nid fel ni mae ddi fod, medd Iesu, ond chi'n ystyried eich gelynion fel chi'n ystyried eich cymdogion. Chi'n caru eich gelynion, chi'n caru eich cymdogion fel chi'n caru eich hunan. Cyfarwyddyd Iesu yw hwnna. Ac yn y fan hon, mae Paul yn adleisio cyfarwyddyd Iesu. A mae'n dyletswydd arnom ni rhai cryf o ddef gwendidau, rhai sy'n eiddil i cadwybod a pheidio ampleso ni'n hunain. A mae pob un ohonom i blesio ei gymydog, gan anelu at yr hyn sydd dda adeiladu ein gilydd. A'r patrwm yw Iesu, wrth gwrs. Yr hyn y mae Iesu wedi gyflawni
ac mae Paul yn pwysleisio beth mae Iesu wedi ei gyflawni yn y fan hon, oherwydd nid ei blesio ei hun a wnaeth Crist i'r gwrthwyneb fel y mae'n ysgrifenedig, y mae gwaradwyd y rhai oedd yn dywaradwyddo di wedi syrthio arna fi. Dyma ein dyletswydd ni. Cadw at y rheolau mwyn helpu ein gilydd. Ac os ydych chi'n gryf ac yn iach, gwneud yr un peth oherwydd mae'r ynysu yma yn bodoli mwyn i ni helpu ein gilydd. Helpu y gweiniad, helpu y tost. Dyna yw dyletswydd ni. Rho'r nerth i ni allu gwneud hynny o Dduw. Rho'r nerth i ni allu bod yn ifydd i'r cyfarwyddiadau sydd wedi cael eu rhoi i ni, fel yn bod ni yn gallu gwneud yr hyn sydd yn help i eraill. Maddau ni os ydyn ni'n dueddol o feddwl y gallwn ni bod yn wahanol i bawb arall yn hyn o beth ac i ddilyn ffordd ein hunanoldeb yw hynny, ac i ni am osgoi yr hunanoldeb hwnnw. Maddau ni os ydyn ni'n cael ein arwain i'r cyfeiriad honno, yn temtio i fynd ar hyd y ffordd honno. A gofynnwn ar i ti i'n helpu ni. Yn enw Iesu Grist, ein harglwydd. Amen.